Oke guys, gimana kabarnya guys? Semoga sehat selalu guys. Tetap semangat belajar guys ya, dan tetap berprestasi guys. Sukses terus guys. Ya, kali ini kita ngecek mainannya guys. Mulai dari bawah nih guys. Ada karakter Naruto nih berjajar guys. Dari ini nih guys, siapa ini guys? Ini Hokage kelima guys, yaitu Tsunade guys, cucunya Hashirama ya guys, terkenal dengan kekuatannya guys ya. Ini siapa? Tidak lain dan tidak bukan adalah Naruto guys ya, dengan mode sudah bergabung dengan Kuramanya ya, dan mode Senjutsunya. Ini kayak yang lawan Pen ini ya, cuman Pen itu belum gabung dengan Kurama waktu itu ya. Ya, ini muridnya Tsunade guys, yaitu Sakura guys ya. Dan ini Akatsuki guys ya, kakaknya Satsuke ya, dengan Sharingannya nih guys, dua-duanya ya. Wow, ini guys, kita lihat nih guys, ternyata Iron Man dan mobilnya berdekatan nih guys ya. Ini Iron Man, ini mobilnya nih guys ya, keren guys ya. Dia naik nih di atas nih seharusnya nih guys ya. Oke guys ya, mobil Iron Man nya nih guys ya. Ini Iron Man nya guys ya. Oke. Oh, ini Superman guys, cuman nggak punya mobil nih guys. Dia bawa tombak ini guys ya, bawa tombak ini kayak di film yang apa ini guys. Ini Batman guys, Batman ya. Dan ini Thor guys, tapi palunya nggak ada guys, kayaknya palunya ada yang minjem guys. Dan ini di pojokan ini guys ada Captain America dan sama mobilnya guys ya, matching banget nih guys ya, matching banget nih guys. Oke guys. Oh, ini ada mobil konstruksi nih guys, ini mobil buat meratakan tanah guys atau aspal guys ya. Ini mobil boxnya guys ya, mobil box buat bawa barang-barang konstruksi. Ini forklift guys, buat bawa barang nih guys, taruh di sini barangnya. Nah, ini bisa naik turun nih guys ya guys. Ini ada kontainer konstruksi guys, buat barang bawa barang konstruksi guys. Kita lanjut. Oh, ini ada robot guys. Robot ini kayaknya bisa berubah ini menjadi apa ya, kita coba cek guys. Oke guys, kita cek guys. Gimana ini guys? Oh, gini nih guys. Masuk dulu. Nah, jadi nih guys. Oh, seharusnya ada pengeruknya nih guys. Di mana nih guys? Ya, pengeruknya ekskavator ini guys. Ini seharusnya ada pengeruknya. Ketinggalan di mana tahu nih guys. Oke guys, Tobot guys. Oh, ini juga Tobot nih guys. Ya, robot yang bisa jadi mobil nih guys. Kita berubah jadi mobil dulu guys. Oke guys. Oke guys. Oke. Ini Ultraman guys, Ultraman hitam ya guys. Ultraman apa ini guys namanya? Ini Ultraman merah guys ya. Ini Ultraman putih guys, Ultraman Zero kalau nggak salah ya guys ya. Dan yang terakhir ini guys, siapa guys? Ya betul guys, Iron Man guys. Oke guys, cukup guys.